Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku endang sigi tetap ngenatai kediri becherita merindang kita ngena cherita ke endang sigi bisi dikirum orang ngagai aku laban mayuh bala kita betanya ke berita cherita orang indu iya ke tegal kering. Pedih endar aku ngulih ke nya. Kita ke rindu ka cherita nya jarang endar ke ditemu aku tang da pelaba ka aku angka bala peninga ke bukai iya ke ninga sebana kita ngiga cherita orang ke indu tegal kering bisi ninga bisi macha komen kita dia enda mukai mukai. Tu baru terima aku amat tu empai dipelajar ka aku endar cherita tu diterima aku meh ke pagi tadi ngah nengah messenger aku. Nyadi tu cherita orang indu meh tu iya ke nyadi ke batang cherita ditu tang aku enda nemu ni pemanjai iya laban ta baru diterima agi empai ambih peda aku pelaba aku iya ke ditemu aku tu iya ke dibacha engka ulih kena ngenatai ke setengah jam tu. Nyadi terima kasih ngagai bala kitai ke ngirum ka aku cherita tu au laban tu ga utai ke dipinta kita. Nyadi aku kebendar iya ka ngenatai ke cherita jalak kena ku nukal cherita ke ka abis. Bisi cherita ka abis. Ba Dian Linang Channel tu. Au nya kebuah pama aku nyu ngepun ke ke baru beketo udah bisi siti ka abis dia. Au nya kebuah aku nyu bekeradai begiga ke orang ke bisi cherita deh. Nyadi kenu kenu ko orang ke ngempu cherita tu madah ngaku nyadi cherita tu ke dikumbai iya cherita Binyap. Binyap nama orang indu ke ba cherita tu deh. Nyadi dulu kelia. Ba rumah Sengalang, nyadi bini Sengalang tu au Sina nama bini Sengalang tu. Kenu ko cherita sida tu iya ke diau ba menua sida iya nya tak enda kala nyamai, enda kala meruan pengidup. Maya sida ke bumai tauka begiga mansai maku nubo pedih pengidup menua sida tu suba. Maya bumai kadang-kadang dalah kurang ga sida iya. Kenu ko nya enda meh nya ulih orang ambih bala sida ke maya bumai tang meh bisi ga sida ke mati. Laban munsuh. Balat ga munsuh maya nya. Nemu maya orang ke bumai lalu dipa ga kumai. Nya nama deh pindah kia bekenya pindah kia bekenya ga bala sida Sengalang tu tadi. Tak enda entu tetap endur berumah. Ukai sida sebuah rumah aja ah. Iya ke beketu orang ke semak sida iya nya bekenya meh kenu ko cherita laban angka sida tu ditu empai bisi raja berani. Sema bisi angka maya tu ga iya ke empai deh. Nya kebuah sida tu nyu pindah ari nanga sungai ke seradak sungai agi ga sida iya duti betundi munsuh kenu ko dalah kurang baka nya. Enda ibuh kira iya dalah kurang derumah endang sigi lingkup sida iya. Keresa pan nyu nadai meh sida tu. Kenu ko cherita laban enti rumah sida dalah kurang pama sida udah rari ari nya keresa meh dame orang. Nyadi aki kitai tuai rumah Sengalang tu suba. Laban ngasai ke diri empu ukai orang ke nyengala tegal meh, ukai orang kering pama nemu munsuh bisi datai. Baik ke turun ke umai, baik ke da rumah panjai sida iya endang sigi debai ira hari belama bini iya sinda nya tadi. Nya kebuah iya tu agi idup sampai ke cherita tu ditusi orang ngagai aku deh. Nya nama deh tang pengidup sida tu tak enda meruan pindah kin kitu. Tak enda nyamai pengidup sida sengalang tu. Kenu ko. Nyadi nyau kepuas ke pindah kin kitu. Benasib nal ga tudah sengalang enggau bini iya nya tadi lalu betubuh bisi bini iya ke nama sida nya. Nyadi sida iya bendar meh ngelalai kediri lebih agi sengalang enggau sida tu. Ka enda ngelalai kediri enti temu orang sigi mati ukai tai iya aja mati anak iya ke dalam perut. Sida nya mati menti temu munsuh. Nadai ro ka ngalau nya. Nyadi bendar napuk diri enda ngaga bekau kenu ko. Nyadi pia mega bumai enda enda nemu nama utai ke dempa sida iya nya. Sida tu tadi laban kebuah enggai bumai enggai dipeda orang litan endur bumai sigi tampai amat dipeda orang lalu digiga orang. Nyadi tak betanam ke utai sengapa nya sida empasa kadang-kadang. Mulung utai ke diperinga dempa sida iya kena nganti asi. Nah, laban empa penakut sida tu tadi. Kenu ko cherita sida serumah tu enda mayuh, bisi ngelima belah pintu sida serumah tu iya ke selalu pindah kin kitu. Dulu suba lapa deh panjai merumah sida tu disebut orang bisi ke menua puluh tauka meniga puluh pintu. Tang nya. Tiap kali dalah ke munsuh rari pandak ke rumah. Rari ari endur siti pandak baru ke rumah. Pandak majak pandak sepandak sampai sida tu tinggal ngagai 15 pintu aja. Kenu ko. Nyadi lama agi besai agi ga kandung tudah sina lama agi besai agi. Nyau pedih sepedih. Nupi diri laban kena bumai kenu ko nya iya ga sida serumah ngarap ke sengalang nya meh ngulu ke sida iya ngereja nama pengawa. Nyadi enggai enda iya ga ke ribat bini iya deh nyau tetanggul enda pengawa sengalang tu ke ngulu ke orang kenu ko cherita ukai ngulu nama begiga ke ikan maku nubu mansai nubai. Bumai sigi enda sida tu. Begiga ke buah sebelah tanah macham buah ke tau dempa giga sida iya. Nya nyadi empasa semua utai baka nya endang sigi bisi ditanam sida. Bumai enda sida tu enda. Laban enggai ke ditemu orang ditinjau orang ba rampa temuda sida iya. Baka nya tu. Utai ke dikereja sida tu ke ngelalai kediri suba. Enda tetap endur nya diau. Sekali meh chukup maya endur sina nya beranak. Tak ada manak seduai sengalang peda tai indu. Kenu ko. Nyadi enti nitih ke pendiau tauka tampin anak seduai nya ada. Manah besai rangkal iya nya dipeda taja pan indu. Tang taja pan rangkal nya besai utai dempa kurang kenu ko cherita pengudah nya ada pendiau anak seduai nya nyau majak kurus majak mit. Endang nadai utai dikarap. Semina ngandal ke bisi mensia nambah meh. Baka nya aja meh runding Sengalang enggau Sina tu tadi. Nyadi chukup maya anu seduai ke ngaga ke anak seduai nama dia Sina lalu madah ngagai laki iya nama anak iya nya Binyap. Pia deh ko. Barang ku dek meh inda. Pia deh ko Sengalang ka sapa nama aku dik ni ku dik aku tu tan nitih aja. Pia deh ko. Sengalang. Au ngangkat kaki ini tua. Nadai mentu tuju agi baka tua tu ga pendiau aki ini suba bela kitai tu pindah kin kitu ukai ta purih orang ke raja berani. Nyadi enti nya nama aku dik nya meh nadai mayuh penemu. Pia deh ko Sengalang. Bejako enggau bini iya sida. Kenu ko nya, nyadi berengkah ari sehari nya. Binyap magang meh ku sida serumah ngangau ke nama anak Sengalang enggau sida nya. Nya nama nyau sebulan dua bulan kenu ko cherita anak. Sengalang enggau sina nya. Nyau tuai setuai mumul pamaya bulan siti tuai agi ga bulan siti tuai agi. Tang meh pemansang besai tudah binyap tu tak tebantut ah. Enda entu ka mansang besai manah. Pendiau tak kurus, kaki jari tak panjai, tak enda entu manah pendiau. Kati ku enda, ngandal ke tusu binyap nya aja, iya ke dempa iya nya. Ukai nya bisi bepakai ke utai kenu ko utai bukai empai ga ulih empa tang tusu binyap nya tusu indai iya kena ngidup ke tudah. Binyap nya tadi. Nya tusu sina nya. Nyo nama deh bulan sidi besai agi ga tudah ukai besai agi nyu tuai agi ga umur mansang besai lalu enda nemu mansang besai tak baka ke agi bekenya belama semina ke nyau tuai agi umur nemu ngenyila nemu ketawa kenu ko nya. Tudah binyap nya tadi. Nyadi lebuh maya iya ke ka nusu perut nyau rapal kadang-kadang enda entu chukup tusu indai nya nyabak meh iya ngiga utai dempa kenu ko sida tu ga enda bumai ka bumai takut legi bumai enda meh ketau deh. Padi nya enti nyu dalah ke orang nya bekeni deka ngetau nya nyamai agi pengidup baka tu tak pindah kia enda lama pindah kitu enda lama ngiga ke nadai temu orang iya ke enda dikachau orang tak ngarap ke daun kampung buah kampung kena ngidup kediri nya. Nyadi enti bisi buah empasa nya kira manah tang mulung sigi bisi kenu ko maya sida tu maya ke beringa chukup ga bala sida nya ke 15 pintu. Ngereja pengawa ke meringa baka nya. Tang nya meh nadai entu nyamai pengidup bangat tak ngerari kediri belama-lama baka nya. Nyadi kira nyau bisi 4-5 taun umur tudah binyap pendiau tudah binyap ne tak panjai deh kurus. Kurus panjai amat tak sebuti ke ngulih ke bisi mensia nambah amat eh baka nya. Nadai utai deka ra. Udah ga nya indu pendiau ke baka nya kada ulih enggau orang begiga ke lauk meri apai enggau indai nya makai. Pia deh ko runding Sengalang enggau Sina nya meda pendiau anak seduai tak jai agi ari pendiau indai iya Sina deh pengurus iya. Nama kebuah iya baka nya laban Sina tu udah teleba bepakai ke utai ngapa ari suba deh. Nyadi binyap tu angka iya enda entu teleba baka nya. Kati ku enda. Anak biak tu pama utai ke enggai nempa enda meh makai. Tang bendar meh manzal ke nyawa ka enda makai mati ga. Nya. Merinsa meh sida. Kenu ko ukai ukai sida binyap sida Sengalang tu aja ke baka nya. Sida serumah iya nya. Iya ke baka nya. Kenu ko cherita nya. Nyadi leka kitai dulu ngenang. Bala sida Sengalang tu ke rari kin kitu nadai ukai idup enggau bumai. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah jilan. Nyadi baka nya ga. Bala sida ari rumah Jilan tu meruan rumah sida tu suba bisi ke meniga puluh pintu. Kenu ko cherita tang meh sekali sida iya pan diserang munsuh ga dipelaba kena sigi munsuh ke selalu bebitau belah menua nya. Sida tu suba agi ngetanka rumah sida iya. Taja pan udah diserang munsuh suba laban rumah kena ditunu orang agi dia. Rumah sida tu bisi meniga puluh pintu kenu ko tang ma udah sida ke dalah ke munsuh kedua kali tu sida iya pan sama mega ngerari kediri enda temu kini ke tunga. Tak asal bisi endur belalai dia meh. Enda lah tan ke agi. Laban dulu suba rumah enda dangus ke orang, enda ditunu orang. Sida iya agi bisi udah rari suba munsuh pulai sida pulai kiya baru tang nyu kedua kali sida dalah ke orang nyu enda tan sida nguan endur nya. Nyadi maya nya tuai sida iya Jilan nya nama nya tuai rumah Jilan kenu ko. Nyadi tang rari meh sida iya ngiga endur diau sebelah kampung enda entu nyamai kitai Iban maya nya dep saup ku orang. Enti endang sigi belaban siku sama siku enda kitai lah. Tang maya nya kelia dik nemu enti orang ngayau mulau ukai nya ka sebuah rumah sida iya endang begumpul meh sida ngalah ke rumah enti sesebuah baka tu dalah ke orang nyamai orang uhh nya kebuah sida tu nyu rari kin kia. Dalah ku orang, uji tak begulai sida suba. Angka baik agi. Nyadi kenu ku cherita, bala sida jilan tu ke ngerari kediri tadi sebelah kampung tak enda mukai-mukai betemu enggau bala sida Sengalang iya ke udah dulu rari ba kampung nya. Nyadi terubah sida betemu dia ka tetakut Tang laban ninga jaku pangan diri endang sama nyadi nyu berandau nyu bekelala ke puas ke ninga nengkilun pangan diri nya. Nyadi utai ke nyadi ba sida dua buah rumah tu utai ke sama. Kenu ko. Nyadi sida lalu mutus ke runding diri begulai dia meh laban dia kira baka. Selamat ge jarang ditengah munsuh. Nyadi ba endur ke bukai enda sigi selalu betapat ke munsuh, ditu engka ukai pansa jalai orang. Enda temu orang. Kenu ko nya kebuah sida tu tak rari kitu. Nyadi maya nya bala sida jilan ke baru ngerari kediri kiya chukup merinsa, merinsa ge ari sida Sengalang nya. Kebuah merinsa agi keresa sida ari rumah diambih nya debai orang. Tak rari tubuh murus baka nya. Sida tu tadi dalah ke munsuh nya. Nyadi datai ba endur sida Sengalang, sida lalu begulai dia bela ngaga utai ke endur diau ba endur nya. Kenu ko nyadi lebuh maya sida ke udah begulai. Tuai Rumah Jilan ngasaika pengidup sida begulai dia tak merinsa amat. Tuai Rumah Jilan lalu ngemai sida baum bumai. Kenu ko cherita, nyadi Tuai Rumah Sengalang madah ke empu enda, nyadi enti kita ka bumai kitai enda ulih begulai ditu. Pia deko Tuai Rumah Sengalang, iya nama kebuah pia diunggal, nama kena kitai idup deh. Enti kitai tu enda bumai pia deh ko tuai rumah jilan ih kebuah kami tu ke enda bumai lama amat meh udah ditu tai idup enggau buah tanah utai ke bisi daun kayu buah ubi mulung kena ngidup diri laban enggai ninggal ke litan. Enti kitai bumai dipeda orang litan temuda kitai nyu digiga orang. Pia deh ko tuai rumah Sengalang nyadi kami ke ngerari kediri kitu bendar ngelalai kediri enggai ke ditemu orang ditapat ke orang. Rumah Sengalang bejako enggau sida jilan. Apu enda aku nemu chara ngidup kediri enti kitai tenda bumai. Pia deh ko. Tuai rumah jilan. Nyadi laban da peda aku kitai tu enti nyu begulai mayuh ga bala kitai tang kena kitai nyaga diri maya ke bumai maya ke mansai maku nubo. Kitai anang bepechah. Tak semampai begulai belama. Meh kemi bira pan enti ulih ulu ke pangan diri. Anang kediri. Pia deh ko Tuai Rumah Jilan laban enti kitai tu enda bumai nama utai ke dempa pedih enda idup. Pia deh ko Tuai Rumah Jilan bejako enggau sida dia. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya beratika bala sida Sengalang ke dia amat tak kurus-kurus ah. Lebih agi anak Sengalang enggau Sina nya kenu ko cherita iya ke nama Binyap amat tak enda nemu ko pengurus iya amat tulang tau kena nyayat utai sema jako. Nyu baka daun seramal pengurus tudah Binyap nya tadi. Nyo nama taja pan bekenya kenu ko cherita sayau meh Sengalang enggau Sina nya ke Binyap nadai ngawa iya ke bekenya. Pama meh bisi mensia meh orang bukai nyau nadai mensia. Pia deh ko ni ka bisi enti nyo majak rari deh. Nyadi meda bekenya aum tuai rumah Jilan tu tadi ngemai sida bumai alah penemu tuai rumah Sengalang. Kenu ko alah ari penemu tuai rumah Jilan laban sida tu udah mayuh, mayuh ga orang nyukung iya tadi nya. Nyadi sida iya setuju enggau begaga ke temuda. Bumai meh nya ba endur sida iya dia. Kenu ko nya. Nyadi nama deh sida iya pan lalu betebas ke kampung ba menua nya. Bumai baka orang ke ngelama tu. Nyadi pengawa sida tu ke bumai dini enu sida bulih benih anak nanya aku kita laban orang ditu nadai madah ka aku dini endur Bulih benih au. Semina sida madah ku sida tu nyau bumai ari ni bulih benih nemu nya sida tu bisi ngemai suba nemu nya nadai. Tang bala sida Sengalang sigi udah nadai laban sida dulu lama dia nadai bumai. Tang datai rumah Jilan tu kenu ku cherita orang ke rumah Jilan tu panjai bisi asal suba bisi ga. Meniga puluh pintu. Tang diatu sida nyau begulai enggau rumah Sengalang. Nyadi sida iya bela begulai ba endur nya. Kenu ko taja pan sida dua iti tuai rumah, tuai rumah Jilan enggau tuai rumah Sengalang tang sida iya sama begulai ba endur siti nya. Nyadi berengkah meh sida iya besaup betebas ke kampung endur sida iya bumai. Nyadi endang baka orang ke bumai ngelama tu tembu nasau sida lalu betebang kayu udah nebang kenu ko cherita dia. Sida iya berangkai kereban udah nya nunu udah nya baru nugal. Nyadi baka nya ko pengawa sida tu suba. Nyo nama deh mujur meh pengawa sida iya ke bumai betaun dia. Nyadi berasai nyamai sida Sengalang sekali tu nyo bisi utai dempa laban kira benasib ari sida jilan ke ngemai sida tu bumai suba. Nyadi pemakai nyau bisi nyadi berengkah ari maya nya nyau manah agi meh jalai pengidup enggau pendiau sida Sengalang nya serumah udah begulai enggau sida jilan tu. Nyadi nyau besai-sebesai ga. Tudah Binyap nya tadi kenu ko cherita nyo nemu enggau orang begiga ke lauk matah puko uhh matah pako begiga ke tubo nyo bisi dalam 14 15 taun baka nya nyo nemu enggau orang taja pen baka nya sida enda kediri maya begiga ke utai baka nya endang dijaga orang. Belama-lama. Ya. Nyadi, amat pen pengidup nyau manah, mata tudah binjap agi tepelut, agi mata tepelut pendiau ngeruang ukai tak manah terus gemu, ukai tak bekenya. Kenu ko. Ya. Nyadi, leka kitai dulu ngenang sida tu iya ke udah begulai dia nyau berani bumai. Diatu kitai nyu ngenang. Aum sida dua buah rumah tu. Kenu ko, nyadi utai ke dikaum sida laban mensia nadai chukup mayuh ba sida ai dia. Kengka orang ke bujang bisi ba rumah jilan enggau orang ke bujang ke bisi ba rumah Sengalang. Nyadi sida nya kenu ku cherita tak disabung jadi baka orang orang indu ke ba rumah Sengalang dasuh sida jadi enggau orang rumah Jilan nyadi baka nya mega orang laki dia disabung jadi enggau orang indu ba rumah Sengalang. Kenu ku cherita ngambi sida iya bisi agi tubuh mayuh agi mensia. Amat iya tubuh mimit sigi ka takut-takut kitai maya nya kelia. Nyo orang bukai kenu ko cherita setuju magang enggau penemu ke baka nya. Nyadi Sengalang enggau Sina pan setuju kenu ko setuju enggau pengawa ke daum ke tuai rumah jilan baka nya. Pama meh. Ngichaka bisi nambahka mensia. Pia deh ko sida Sengalang tu tadi. Tang utai ke nyelai nyadi maya tu kenu ko cherita. Orang bukai nya tak dami orang magang iya ke laki iya ke indu. Tang meh anak Sengalang enggau Sina tak nadai orang milih tak jai. Nya meh laban tudah iya ke pendiau kena entu manah tinggi kurus mata nyut tepelut nadai orang entu milih iya nya. Agi ga tuai rumah Sengalang bisi jaku enti orang ka jadi enggau anak iya mesti ka nama kediri kiya ngugi kiya nya baru iya ngasuh. Binyap nya belaki. Pedih enggau orang ka udah ga gamal tudah baka nya. Apai iya nya tadi milih ngiga orang ke ngugi. Nya kebuah Binyap tu laun enda bulih kenu ko cherita nya tak nadai entu bulih tudah Binyap. Nyadi orang bukai kenu ko laban endang sigi disabung udah bulih meh. Ngicha ke bisi mensia tang mebinyap lalu enda bulih. Amat tak chengih-chengih pendiau Sengalang, Sina enggau Binyap. Malu meh laban ke dikelaung ke orang. Aum udah mansau udah chukup ngicha ke bisi mensia tang anak iya enda diambi orang. Kati ku enda malu. Enda malu deh aku. Bisi ati malu pama dek kelawong orang baka nya reti iya bisi pemai kitai deh. Nya nya mung utai ke dasai ke Sengalang enggau Sina maya nya kenu ko nya. Nya nama deh enda meh ini kita binyap nya suba ngasai ke utai ke dasai ke orang bukai laban orang tak Enda milih tudah enggai dikelawang ke meh nya. Kenu ko nya. Nyadi enda ga orang nundi iya tang enda meh kitai nemu ari belakang. Bisi meh orang ke nyebut-nyebut lapa kebuah lapa tak enda belaki tak enda nangkup orang ke ba rumah jilan pia deh ko. Nyadi enda nyaut tanya orang nya binyap tadi ngasai kediri kini nemu diri empu ke enda baka orang bukai deh pendiau iya. Nyadi tat ke aja mutai ke nya kapa enda deh. Awak ke sida iya ga ngasai ke utai ke Patut dasai ke sida ke udah belaki bini pia deka runding binyap nyadi bendar tuai rumah Sengalang enggau bini iya kenu ko cherita ngelindung binyap nya tadi enggai ke kelalu malu empai bisi orang ke nangkup nya endo. Iya ke diatu. Ati iya sigi ipak kitai. Lama laun kitai mengempu iya. Ila ila dep rumban ke kitai, kitai mengempu iya. Munyi ko sempama orang ke tuai ari kitai tu endo. Berumban baban tau ngasuh kitai bemalam ba rantau jalai. Jamah lubah pupuk begadai kitai nya ke jampat datai. Pia deh ko apai enggau indai iya bejaku enggau binjap. Au ila enti nya sigi orang laki ke diungkup orang kitai. Bekeni ku kitai enggai datai meh ila endo. Pia deh ko seduai iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Enda entu bemunyi meh binyap kira laba aku bisi mati iya nya ka nunda orang belaki. Tang kati ku enggau orang ke enda milih iya. Nyadi bekeni ko jaku apai iya nya tadi. Tat ka aja meh. Au ukai nasib meh nya. Nyadi enda meh nya enggau orang kiruh udah nemu orang ke enda milih iya. Nyadi orang bukai udah bisi ungkup magang nyadi pengawa sida ke bumai nyau datai ba maya ke nugal maya ke mantun jam kitai nyau datai ga maya kitai ke ngetu 30 minit nyadi peninga au. Cherita Binyap ba tusun kesatu tinggal ka aku ditu. Nya nyadi nyedui iti cherita baru penatai ke minggu tu. Agi bisi siti da ga agi tinggal dia cherita jalai au nya kena simpan simpan aku angka bisi cherita bukai ke ambih ila kena aku nganti iya. Nganti orang bukai ke ngirum baru. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih peninga.